Hi guys, সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ মোৰ ইউটিউব চেনেল সৰ্বানন্দ মিলি ব্লগলৈ। আজি আপোনালোকৰ মাজত মাজুলীৰ মিচিং অভিনয় শিল্পীসকলৰ দ্বাৰা অভিনয় কৰা ৰাসৰ এটা খণ্ড আপোনালোকৰ মাজত দেখুৱাব বিচাৰিছোঁ। গতিকে আপোনালোকে ভিডিঅ'টো যদি ভাল পায়, তেতিয়া like, comment, share কৰিব নাপাহৰিব। গতিকে আহক, আমি সকলোৱে উপভোগ কৰোঁ। Émpigér bulu kinmang. Kongso sinam dé émmu magom mang. Silo Kongso bulu aíké sinam balangém, aíké angkokki katang pé. Silo ngo bíro bírmang ayangém, asin ayang abang namém, okkom sin ngo bípélé mabong, silo ngo asin abang ayangém. Toi boki mittuk dém pakurgela silo Kongso bí. Aíké sinam balangém totum suya. Odokké ansuto toi boki, ansuto, supak no mittuk dém pakurgé bong na, no siye bong na. Hei! Ei, okkom to, okkom to no? Sakong nangké sakké malangém lursukuto. Silo no tumuttam bukak kelam, no mittukdém takku dakko, no mittukdém takku dakko. Sakong, sakong bukak kelam. Nok kídíng botko pakné angkané migom aodé. Sémpin ajono koné. Tékkémílo, sé kané rangné nama, ngam yirkangainé migom ao. Hai. Édamíké yirkadém, édamíké yirkadém pésola sé Kongso bí. Míbum sok bíkú tabu dém yedgap pusugela. Kop émdok pakosumné tanimang. Wa. No ngom luyirduna. No ngom luyirduna míbum sok bíkú tabu dém yedgap mogel kop émdok pamogela. Yedgap pamna. Ngawé. Ngawé ngok give up hode. Édém ma. Édém ma migom ao. Odo késin manggok kodu. Manggok. Oko manggok. Lamdalu to. Mang manggok ké sambam migom ao. Nosin turra duye. Ngom alalo sogabla kumdung. Doiboki ma turra dumote. Doibok, Doiboki, Doiboki turra, Doiboki.